Cantare a tenore cheret nàrrere ponner paris poesia e mùsica, cantare sa poesia. Ma in mesu de sa poesia sarda, sas poesias chi bi sunt de prus sunt sas poesias de amore. Su tema prus cantadu est su tema de s'amore. In custu contu nostru at a bessire semper a campu duos mamentos, sa raighina de custa istòria de su tenore, s'antighidade, e su mundu modernu, in umbe càmbian pagas cosas, però benin contadas dae sos protagonistas. In su tempus coladu s'amore beniat cantadu in sos logos pròpiu dedicados a cussas cantones. Cantadu in sas serenadas, in sos isposonzos, innantis e a pustis de sos isposonzos e in sas cerimonias de festa. No est chi como in su tempus modernu custa cosa no bi siet prus, però est istorrada meda in intro de su fagher de sa zente, massimu sas serenadas si faghen prus pagu medas. In sos isposonzos però si cantat galu a tenore e si cantan semper poesias de amore. Sas poesias prus cantadas son sas cantones chi si narat a boghe notte, chi lean propriu su numene dae su fattu chi sas serenadas si faghian a de notte. E sos mutos, sos mutos de amore. chi cantaian sos omines a sas feminas, ma medas boltas cantaian sas feminas e poi sos omines in sas cantadas a tenore torraian a cantare. E sas poesias son giompidas fintzas a nois, medas poesias de amore, propriu chin sa 'oghe de su tenore, chi las at cantadas. E medas zovanos, oje puru, imparan sas poesias de amore non mancu lezendelas, ma iscurtende sas cantadas de sos mannos chi sighin a las cantare como ch'est como, siat mutos, siat cantones a boghe note. E tando si poten intender sas paraulas de padre Luca de sa fine 'e su Setighentos, de un'amore idealizadu, sas penas de amore de Mertzioro Murenu, su dolu pro s'amore de Pauliccu Mossa, o de Peppinu Mereu. Non sias ingrata non para sos passos o giovana chi in vida ap'istimadu. Lassa sas allegrias e ispassos pensa chi so inoghe sepultadu. Vermes ischivos si sun fattos rassos de cuddos ojos chi tantu as miradu. Para para un'istante tene cura de cust'ismentigada sepoltura. A ti nd'ammentas cando chi bivia passaimis ridende oras intreas A ti nd'ammentas cando chi bivia Passaimis ridende oras. Apo una triste cumpagnia de ossos e de testas cada Ischimus chi su cantu a tenore est meda ligadu a sa poesia e meda impitadu pro cantare poesias de amore. Inoghe puru si faghet custu, si cantat s'amore. Bona parte de sas poesias chi apo letu e comunque chi apo intesu cantare a tenore ant tentu s'argumentu de s'amore, est una cosa difusa in sa poesia. E cales cantas? Beh, sas medas de Pipinu Mereu, de b'est de Paolo Mossa, bellas, de amore. Ite diferèntzia bi agatas tue? Sas cantzones de Mereu magari sun is prus satìricas, sun sun diferentes, sas de Mossa est pròpiu amore, custu amore puru. E Mereu faghet custos giogos, comente as nadu tue tando, che no chi est semper chin custu tonu irònicu e fintzas satìricu. Però cudda chi as cantadu faeddat invetzes de un'àtera manera de s'amore. Est un'amore in purtroppo chi est finiu. Sas cantones de amore si cantaian meda in sas serenadas, ma inoghe cust'usàntzia ch'est fora, che semus fora dae custu. Est una cosa chi amus connotu nois. Nois est una cosa chi no amus connotu. E s'ammentu però namus de sa zente manna ch'est tropu in dae segus custu de cantare serenadas, cioè fintzas sa generatzione de babbu tou. No, no una cosa chi no faghiat prus. Babbu est de su chimbanta, che tenet setantaduos annos, ma sas ùrtimas levas chi an atu chi andaban a cantare sas fèminas gasi funin sas levas de su binti, de su bintiduos, cussas levas. A tenore sas fèminas non cantan, o a su mancu non cantan prus. Però bi nd'at àere apassionadas de tenore, chi iscurtan su tenore, chi mancari lis agradan sas poesias de amore. Prus che àteru lis agradat cando cando las faghimus ballare, là, cando las cando si divertin e gasi, magari est un'ispuntinu, si non b'est sonadore, tando cantamus nois e quindi s'isvàriu semus nois, namus, a pustis. Però apo notadu chi Cando andamus a cantare foras, magari b'est picinnas chi li naran finas a Davide ca canta custa canta custa poesia, canta cust'attera, e in fondo custu deo deo no l'apo mai intesu, no de sas picinnas chi o comunque o comunque est raru, si no est carchi picinna chi chi ballat in su gruppu 'e ballu puru chi a bortas si ponian finas a fagher mesu vo addirittura casi, chi fut giai unu modu de l'isciurtare diferente no Poita giai si si ponet a cantare bolet narrer ca l'at imparau, e si l'at imparau non l'imparas, est no est una cosa chi imparas in chimbe minutos, est una cosa chi imparas in su tempus. Falende in pupu ahi b'at una rundinella fatendesi su nidu. Falende in pupu ahi mi tocan su sentidu sos ojos tuos bella non ti nde naro mai. In pelle 'e Monte Ispada b'at una funtanedda de abba cristallina. In pelle Montispada mancari sia indedda o dea montagnina non t'ap'ismentigada. E a domo mi ch'ando Mi setzo in sa cadrea e pro mi riposare. E a domo mi ch'ando de sa persone mea Pro non t'ilmentigare su retratu ti mando. Onzi 'olta chi nos ponimus a cantare, su pesadore, sa 'oghe, andat a che seberare sa cantada chi cheret fagher, no? E cantas boltas su Pipi at nadu, beh, su tenore est in fundu in fundu una ispetzie de istrumentu de sa poesia sarda. Su tenore est un'istrumentu ma est un'istrumentu sui generis, ca poite si tue vas a abbaidare su tenore est unu istrumentu chi jughet cherbeddos e ascurtat e rispondet Rispondet a sa boche. Si una boche mi cantat una poesia agradeschida, una poesia chi est adatta po su tenore, su tenore b'at de prus. Si sa boche cantat una poesia e l'irballat po ti narrere, e zeo isco chi cussa poesia est irballada, su tenore lu 'aches eja ma po torrare su corfu e basta, non lu 'aches chin su coro, lu 'aches chin sa conca e bastat gai. Poi dipendet dae sa poesia chi ti cantat. Cale si siat poesia est una poesia chi 'achet andare su tenore. Si lassamus a banda poi totu cantas sas chistiones tecnicas, ecco, sa boche chi picat su puntu zustu, sa boche chi picat su tonu zustu, sa boche chi picat su ritmu zustu. Sa catzone, sa poesia chi cantat, 'achet meda po s'armonia de su tenore, ca su tenore abarrat coinvoltu. Custu non dipendet mancu dae s'argumentu, Ca si vas a picare per esempiu a Pippinu Mereu t'at cantadu ite nd'isco sa littera a Nanni Sulis, chi est una poesia de protesta, oppuru ite nd'isco cantat su testamentu o cantat una poesia de amore de Pippinu Mereu, sa poesia est sempre poesia, est bella e lu picat, su tenore lu lu sentit, ti cantat chin armonia. Poi su prus de sas bortas su chi cantat su tenore est poesia de amore o no? Sa poesia de amore dat sa possibilidade a sa boche de essere, in Nùgoro namus custa paràgula, dolimoriosa, no? Cheret nàrrere meda armònica, meda longa. Dolente armoniosa, via. Esatto, non podes cantare chi chin totu custu Finas sistema musicale, una poesia satirica, una poesia, benit cantada propriu in manera diferente, sa boche a sa seria, sas isterrias, custu a livellu tecnicu namus de espositzione musicale no, pro narrer gai, est una de sas cosas chi faghet in manera, a banda sos temas naturalmente, chi benzat isseperada gai meda sa poesia de amore, ca dat sa possibilidade a sa boche e comente fis nende tue Duncas a su tenore sas rispostas chi sichin sa boche, ca sichire sa boche comente fis nande giustamente no est petzi su contu tecnicu de picare su puntu, ma est picare su traju de sa boche, chircare de cumprendere cale est su sentiu chi est fachende colare sa boche e chi sos sentios de amore su tenore in genere chircat de essere su prus armoniosu possibile. Est giustu, Però comente fit nende Peppinu, tzertu custu si 'alet azigu pro totu sa poesia no, però poi a sa fine si andamus a abbaidare su prus de sas boltas cantamus s'amore, in medas biddas, b'at biddas propriu chi lu tenen propriu in sa raighina de sa traditzione issoro. Sa poesia est su modu chi amus pro esprìmere sas passiones fortes, una passione de sas prus fortes chi bi sian est s'amore. E sas biddas nostras sun biddas sempre riservadas, su chi apo sempre nadu jeo est chi su chi esprimis in poesia non lu podes esprimere in rima, non lu podes esprimere chin su limbazu de cada die. Deo non resesso a mi pessare jaju o bisaju chi nat jaja o bisaja. in dannantis de totu cantos chi chi li cheret bene no, est una forma privada, mentras est assolutamente normale sa normalidade de sa vida, de s'eticheta, de su grabbu nostru sardu a lu faghere in pubblicu in poesia. Custu pro chie cantat, pro chie cantat in poesia e pro chie cantat a tenore. Però est un'ispètzia de locu comune sa sa poesia in ue si podet narrer totu, si podet perdonare totu che podet colare totu. E balet fintzas pro sa poesia satìrica. Assolutamente. Tue si naras tzertas cosas in poesia che colan, si las naras in prosa ti che porrin una busilada. Normale. Un'ispètzia de zona E custu franca. tant'est beru chi sa sa forma poetica prus usada pro custas cosas in su sardu est su mutu. Su mutu, si tue vas a abbadiare, su novanta po chentu sono mutos de amore, su deche po chentu, o fortzis carchi cosighedda 'e prus, e a secunda 'e sa bidda meda de prus, son satiricos. Tzertu, meda son satiricos e son istados impreados fintzas in garas, ca su mutu medas boltas est istadu cantadu improvisadu e fintzas cussos de amore in sas serenadas s'improvisaian meda e sas feminas a boltas rispondian etotu e cando fit chin su tenore, ca su prus de sas boltas comente as nadu innantis totu custu funtzionaiat in intro de su sistema de su cantu a tenore, su tenore tando in cue Partecipava. Partecipait chin piaghere ca b'aiat sustantzia de amore ma fintzas leadu in custu sensu chi potemus narrer satiricu, ma de mesa brulla, de mesa brulla chi però che narat sa cosa. Su mutu permittit su suspu, permittit de faeddare in cobertantzia o in cuguzantzia, como est prus pagu, ma est istadu pro seculos sa poesia propriu de s'amore. Una cosa importante de narrer supra sos mutos, chi non lu naran sas testimonias de s'epoca, est chi benian cantados meda dae sas feminas. Custu fatu de essere cantadu e improvisadu finas dae omines e feminas permitiat, cunforme a su tipu de serenada chi fit capitende, podiat essere una serenada 'e suspu, podiat essere una serenada in malu o in malas, comente si narat, de rispondere in manera diretta, duncas non fit una cosa istrana chi rispondiat sa femina direttamente mutia in no dae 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 sa serenada fata a tenore, imbetzes sa risposta fit a boche sola, duncas non depimus immaginare su mundu de prima, namus su mundu originariu de comente sun naschias custas tipologias de arte, comente l'immaginamus oje, cioè totu ipersettorializadu, si cantan sas feminas non cantan sos omines, si si cantat a tenore non si cantat a boche sola, su mundu est un'azicu prus, insomma, aiat prus liberu, prus liberu. Cantaban totu, cantabat cadiunu, cantabat sa zente traballande, cantabat sa 'emina lavande sos pannos, cantaban totu cantos, cantaban in cada forma e in cada manera, cantaban po 'achere sa serenada, cantaban in sos ballos in piazza e donzi borta chi cantaban B'aian carchi cosa 'e narrere. Sa zente ascurtabat cando 'ini cantande. Bi nd'at fatos de cada manera, contos de cada manera chi si contan de gai, a cando in mesus de sos ballos sa b'it cudde chi intonabat sa boche, de solitu no 'it unu unu mutu unu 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 versu improvisadu, una cuartina improvisada ballande a ballu lestru, ma 'it una cuartina chi calicunu che l'aiat porridu, l'aiat nadu e l'ischiat cusse chi l'aiat posta e cussa a chi 'it indiritzadu o cusse a chi 'it indiritzadu cussu cussu versu. L'ischian e totu cantos sos ateros ballande istaban chin sas uricras paradas e ischian da ue 'it moghida e a chi a ue deviat arribare. Tue cherias azunghere calchi cosa in cussu chi fis nende chi fis serrende un'arriju. No, mi paret chi fit propriu s'apertura subra de sas batorinas, sas batorinas chi poi si negossiamus de de tenore atenen, mentras sos mutos sun una forma, podet esser cantada a mutos o a mutos a s'andira, ma cussa est musicalmente sa forma, mascamente in sa parte de sa boche, imbetzes sas batorinas, chi amus comente ischies benissimu, duas formas, sa forma endecasillabu e sa forma otonariu, chi est pro su ballu, nois li namus passu torrà e ballu nugoresu, chi sun su seriu e su lestru, nd'amus milli e chi atenen a totu custu sistema chi semus nande, duncas nd'amus aulicas, no, chi atenen finas a s'Arcadia, a custu sistema mannu e puru sun populares, amus cuddas in suspu, esprit, cuddas in suspu sun sas prus divertentes, sas chi si cantan galu, est meda interessante cumprendere. in mesu de custa poesia comente funtzionabat sa vida de s'epoca, ca custas poesias a s'ispissu beniant cantadas, pro narrer, dae pastores chi istaban meses e meses foras de sa bidda, duncas arribaban pro sa festa a cantare e cantaban sa die 'e sa festa e cantaban custas battorinas, in d'una carchi manera finas pro si fagher, tra virgolette, connoschere e pro ponnere insomma Al miglior offerente. No lu cheria narrer ma. Alla migliore. Esattamente, e no ischio comente lu narrer, su fattu chi fin liberos no, chi fin disponibiles no, tando semus prenos de battorinas de amore, semus prenos de battorinas satiricas, ma in mesu b'at custa parte 'e suspu chi est a midade de amore e a midade punghe punghe no. Nois semus faeddende de su tempus coladu, ma chie Est fine, como puru sos cantadores a tenore, che seberan in tzertas biddas, tzertas nigheles chi in suspu intantu sa cosighedda de narrer che la naran, ca sa su tenore ti permittit custu no, tue potes seberare sa cantone de cantare, no est chi tue tenes poesia e musica crobados a pare, ligados fissos, no, su tenore dait custa libertade, tando chie nd'ischit approfitare ischit chi cussa est comunicatzione pura, netta, tando nde potet aprofitare e si iat a dedicare a una zovana in prata, ca a sa fine nois pessamus sempre guasi a s'ambiente nostru, sos sardos, comente as nadu no, chi semus tancados eccetera, ma b'at finesa eh, cioè su giogare subra sas paraulas e sa poesia b'at finesa Sun cosas raffinadas, chircadas, seberadas e bi nd'amus cantadores como ch'est como abbistos e sensibiles, poetas issos puru, mi. E non semus faeddende de sos poetas mannos, semus faeddende de de semus faeddende de zente de cada die, de cada die chi però non naro che a nois ma Magari unu pagheddu menzus, ma no, zente zente comune, bi cheret pagu puru, zente zente comune, zente comune chi però in Sardigna tocat de lu narrer chi custa familiaridade chin sa poesia noi la tenimus, at a esser finzas pro su tenore ca sa poesia pro nois est cantone. Est ligada, est crobada chin sa musica chi non che las potes bogare s'una de s'atera. Si non benit bene a la cantare non bi la pones. Non la ponzo, cioè sa poesia nostra, cussa de cussa chi semus faeddende como, cussa chi benit dae sa traditzione, chi est cantada a tenore, est est poesia musicada. Est pro cussu chi chi inoghe in Sardigna no at no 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 at meda importu sa poesia chene rima Sa poesia est rimada pro cussu, ca la pensamus cantada, e si non zughet unu ritmu non benit bene a la cantare. Ma non solu, Pepi, a parrer meu b'est su fatu chi su prus de sas boltas sa poesia non l'amus connota iscrita, ma est abarrada issuta fintzas a sos tempos de oe, suta suta, ma poi essit a campu subra subra, Fintzas cussa traditzione de oralidade de sa poesia, de sustàntzia musicale de sa paràula, sa paràula già comente sonu. Amadu veneradu Creatore, azua unu poeta pagu iscetticu. A cumponner in ordine alfabeticu Affettuosos versos de amore. Acuistadu no apo estru poeticu, apositu ti giamo e protetore. Assistimi però a supplicare. Insistimi però a supplicare a sa chi non si digna de m'amare a sa chi non si digna de m'amare. Autore non so de poesia, appena appena la rimo s'ottada, apprenderas però diletta mia, ti est chi las apo dedicadas, ti est chi las apo, est chi las Alfabeticamente compilada, alabende sa tua simpatia, anghera ti cumintzo a dimandare a ite non ti dignas de m'amare, a ite non ti dignas, non ti dignas. Benedita ditzosa creatura, Beni como a mi dare unu cunfortu, bides chi so in ansia e tristura, bramende sena tennere acunortu, bramende sena tennere acunortu. Bene meu ti giuro, bene meu ti giuro so resoltu Biver cun tegus a sa sepoltura, biu però non podo pius istare, bella si non ti dignas de m'amare, bella si non ti dignas, non ti dignas. Creatore supremu e dominante, celebre de bellesa fatu a tie, Columba eo t'adoro notte e die canta mesi ruggera Bradamante mesi ruggera me ruggera. Carignos cara deo dare a tie coro si m'atzettares pro amante Comente est ch'apo a poder prus campare, coro si non ti dignas de m'amare, o si non ti dignas, non ti dignas. Deus chin su podere immensu sou, de tene s'est servida pro modellu, Divinamente t'at formadu a prou, distintu supra fine visu bellu, distintu supra fine visu bellu. Difatis a s'umanu trattu tou, dificultat s'umanu pennellu, Fina però ti torro a dimandare da ite non ti dignas de m'amare, ite non ti dignas, non ti dignas. In totu sas biddas cantamus, est a beru, unu muntone de grobes de de poetas diferentes, argumentos diversos, cantamus meda sa Sardigna, sa 'idda, personaggios, istorias, però cantamus meda s'amore, sa poesia de amore, fortzis Orgosolo, non nd'isco azigu fortzis prus pagu de ateras biddas. E nois in Tziu Zoseppe Moro l'an valorizadu propriu s'amore. Mi chi non bi fia pensende. Gai nudda si narat. Tziu Zoseppe Moro, sas poesias de tziu Zoseppe Moro dae s'alfabetu e totu las an cantas totus. Sun totu poesias de amore. Totus. Sa maggior parte. Mi diat agradare azigu de arrejonaremus azigu de sa poesia de amore propriu, no? Ca b'at poesias de amore azigu diferentes s'una dae s'atera, no? Lu naro in d'unu sensu chi si leamus Padre Luca. Est unu poeta de su Setighentos. Su tenore no abbaidat tempos e manera, leat comente amus nadu dae umbe li paret, no, b'at unu muntone de cosas, leo dae umbe cheglio, no, non tenzo obbrigos e poto leare dae su Setighentos o poto cantare sa poesia posta dae unu cumpanzu sa die innantis, sa die innantis, est de gai, o la ponzo eo etotu. E sa poesia de amore de Padre Luca dae sa 'e Zoseppe Moro est diversa. Custas de Zoseppe Moro son poesias de amore, cioè vividu s'amore. Eja. O no? Si si. Propriu gasi. Est innamoradu de custa pitzinna e poi l'at 'antada. E nd'at 'antadu. Eh ma in su sensu chi cuddas de Padre Luca invetzes sono poesias de amore, ma de un'amore idealizadu, de una cosa chi no no est presente e riferida sa cantone direttamente a issa. O no? Nois amus un'atera cosa puru, nois non solu de 'antare s'amore, nois 'antamus cando 'enit s'amore. Cussos cojuvios iscontzos, ma in sustantzia fra, ma ite fini, comente est chi funtzionaiat? Comente funtzionabat? Acababat un'amoradorju e 'urin abitande propriu e s'andabat a sas domos, a su lemenarju 'e sa de s'ite narat e s'atacabat a 'antare e tando 'udu Si cumintzaban in sas bonas e che l'acababan chin sas malas, cumpresu? A non fut non fut totu in bonu. Si lis boaban a bìvere e los trataban bene, si in casu non nde lis boaban. Però cantaian, in pagas paraulas, cantaian sa morte de un'amore. Eja. Sa morte de un'amore. Cantaian sa morte de un'amore, istrochende sos atitos veros, namus cuddos veros, de sa morte de un'omine, eh, chi si cantan sos atitos ma los cantaian sas feminas, invetze sos omines chi su tenore, tenzende su tenore a dispositzione, namus, unu ischit cantare a tenore, l'impreat pro donzi cosa chi li bisonzat, no, e tando in cue b'aiat una unu sistema de, namus, fintzas, potimus narrer, controllo sociale, de unu tzertu sensu, cioè, chi azigheddeddu fit a iscontriare, a leare in ziru, a che a che a che torrare in intro de su sistema de sa 'idda chi a si ponnere a amorare foras de sa de sa caminera, cioè si cioè a si cojuare, a si leare un'impignu de amorare est una cosa seria, si faddis ti leo in ziru, benzo a ti la cantare, quindi e ti canto a attitos, cioè attitos amore. Sopra e poi a bortas che boaban cosas pesantes puru, infattis finas unu cantadore famosu l'aian dadu una bella surra dopo in sos annos chimbanta, o finas prima, e ja lu numenaba, però sun bellissimos, si tue solu ecco, tocat de istare attentu a Ma e tue de custas poesias de amore invetzes, po narrer chi sian orgolesa o chi non sian orgolesa, cale as cantadu per esempiu, una crobe chi cantas tue. Sa bellesa 'e Clori, o medas. E poesieddas, ite. Mossa mossa Totu totu santa como nois nois piamus a Mereu, nois totus semus pesados in Mereu, po nai sa veridade, però chie non connoschet a Mossa, po narrer totas sas poesias de Mossa, ite l'an dadu, ca las an 'atias a 'idu, unu cantadore unu cantadore mannu tziu Nicola e su Beadu Eziliu, Beadu Eziliu Beadu Eziliu fut una cosa E medas, però totu nois semus istados condizionados. Est totu unu 'ilu de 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 sos de su tempus nostru. Sas de tziu Zoseppe Moro e medas. Torrende a segus, Austinu, andende a sos vasos, ora issos, ora sa zente l'at connotu, est mortu su chimbantotto, tziu Michelinu, tziu Antoni Carta, totu sos cantadores. Las cantaian gai, direttamente Tziu Gonariu Licheri, cussos urini. Tziu Antoni Carta li 'ut fizolu. E la cantava. Eo a tziu a tziu Gonariu Licheri in totu sas registratziones apo e alchi borta sas bortas est capitadu de l'intendere, cantabat tziu Zoseppe. Prima, cando nos semus pesados nois, b'aiat sos cuadernos in in sas domos, a tue finas in domo bi 'urin sas prus noidas las aian totus, a tziu Zoseppe Si si las iscrian. A tziu Zoseppe l'aian in cada domo Cumpresu Ah, fit gai. Eh, cumpresu m'as. A iscritas gasi. E tando sa fortuna an apiu issos, in sos sizos, las an las an publicadas a tropa de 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 murales. Ah eccu, e tando, tando est aberu, tando sun essias, e sun essias totus, eh. Ma est tziu Zoseppe, totu sos cantadores l'an cantadu, 'olet narrer si l'an apretzadu e lu e bi tenian a lu cantare e a lu aer su nùmene. Ma fortzis b'intrat meda su fatu fintzas chi at cantadu s'amore. Certu. Cioè, s'amore est de totus. Ja est aberu. L'at cantadu chin su sentimentu sou po custa femina chi at cantadu e at cantadu e andaiat bene po sas serenadas meda, però est un'argumentu de totus, chi totu bi colan in cussa in cussu tretu no, bi colan totu coju gai e e s'amore a sa fine l'an cantadu totu po cussu motivu, ateros temas b'est chie preferit a nde cantare tzertos, chie preferit a cantare sos ateros, ma s'amore b'est sempre. Certu, certu, certu. Santa Luchia de mare, nach'est miraculosa chi sanan sos feritos a sa. Santa Luchia de mare, nach'est miraculosa chi sanas sos feritos a sa. Santa Luchia de mare, duos coros unitos, sa zente imbidiosa los cheren separare a sa. Nach'est miraculosa, duos coros unitos, los cheren separare sa zente imbidiosa. Sa. Chi sana sos feritos, sa zente imbidiosa, los cheren separare duos coros unitos a sa. Sos de fora no Cando intendes su tenore chin custas boghes de 'ula e custos sonos antigos, pessan semper chi s'argumentu de su tenore siat no isco ite, no? E creten fitianu chi su tenore cantet cosas semper istoricas o de contos de bandidos e gai, no? E no ischin chi su prus de sas boltas su tenore cantat s'amore. Cando andaiamus a fagher sas serenatas, cantaiamus sempre cantzones de amore, sempre, e no aiat diversu sensu, insomma, si unu andaiat a cantare, per esempiu, sa pitzinna chi li piaghiat. Ma dificilmente de custos cantatores a tenores chi andaiamus a cantare sas bellas pissinnas, ma si andaiat a las cantare est una bella pissinna, chene sensu de amore. In sa cumpanzia nostra, per esempiu, chi est una cumpanzia vasta, insomma, e così via, s'unicu chi si b'est isposadu est Tancredi, chi sa chi cantaiamus de prus, no chi in Montemannu. E quindi sos àteros andaiamus ispensierados. E s'importante est a cantare una bella una bella cantzone de amore. Ma meta seros issiamus, fimus pitzinnos, eo addirittura mi nd'apo abetu duas contravintziones per disturbo della pubblica quiete. Ca fiat de notte. E sa serenata non si 'achiat, sa serenata est su sero, sa notte e così via, però solamente una bia chi po ghirandemi, per esempiu, acato tres tres 'ichinos. Chi gai arrejonande intorno a sas ùndighi mi so arrissu, sicomente chi in cue b'it, in cue b'it, in custos tres, b'it unu chi 'it innamoradu de una tzeraca chi b'aiat in cussa domo in dae innantis. E dai, 'achimus unu corfu 'e tenore, unu corfu 'e tenore bi la cantamus, mancu mancu deghe minutos, arrivat sos carabineris, te Fatu su lumene, duamizachimbicentos francos, ja cherian arrigare, che cherian arrigare, su millenovichentoschimbanta-duos. Fit meda. Duamizachimbicentos. A su mesannu un'atera contraventzione, a su mesannu propriu, cantande in pratza 'e Barrile, in cue sa zente foras E nois cantande, arrivat custu custu carabineri, custu pessu de de impiastru, a pistola in manos, pistola in manos est achirratu dae caserma, capito, ed est colatu ed est colatu in s'iscuru inube non b'aiat sa lampadina b'it, però 'achiat umbra, nois aimus postu a tianu, l'aiamus postu a s'erba E non si nd'est abissatu, insomma. Arrivat a cudd'ora, pistola in manos, no che picat a caserma. In pratza 'e caserma sa zente sighit foras, contraventzione disturbo della pubblica chi disturbo della pubblica quiete intraiat dopo sas ùndighi. E custu petzu impiastru aiat postu in verbale. Chi fin coladas. Sas duas de notte Sas duas de notte, cosa chi a un'ateru chi eo relossu non nde juchia, l'apo natu, abbaida it'ora est, sas deche e mesa, quell'orologio quando passa un carro lo puoi mettere sotto la ruota. Intanto mama nch'est andata a pretura pro non la daret, pro non la ponnere a come si chiama, a ratas de chimbichentos francos su mese. Ma custas cantadas, ite fai, a boghe 'e notte cantaiazis? A boghe 'e notte. E a mutos bi cantaiazis? Raramente, ma si bi cantaiat puru. E ma cantaiamus puru a ballu seriu. A ballu lestru non si bi cantaiat. A ballu puru? E a ballu seriu. In custa Baronia, Baronia, pro aer cherreldia, cherreldia, s'apo ancora poetica sa vena, s'apo ancora s'apo ancora poetica sa vena, vena de poesia, poesia, vena de Vena de poesia, poesia, semper in testa mia, in testa mia, semper in testa Isorve cust'orribile catena, isorve cust'orribile catena, isorve Vena de poesia, poesia, semper in testa mia, in testa mia, isorve Isorve cust'orribile catena, isorve cust'orribile catena, ca m'acato, ca m'acato in s'imballu, in s'imballu, chin d'una terra moro intrare in ballu, chin d'una terra, chin d'una terra moro intrare in ballu, chin d'una terra moro intrare in ballu. Si, una die chi cantaias a boche 'e notte, ca tantu s'isterrita si 'achiat pacu, in pacos sos chi 'achian s'isterrita, capito, manneddu tuo, tziu Pascalone 'it. Ah eh. Bravu tziu Pascalone cantande, pessone seria, e poi ischiat cantzones meda ischiat, e cantzones de Padre Luca prus che atteru. E quindi sa zente sa zente andaiat a cantare, bastu chi 'it a cantare, insomma a cantare custa pitzinna. Bi nd'aiat carcunu chi si 'achiat zelosu, chi potiat narrere. No, no aiat sensu. No aiat sensu. No aiat sensu de narrer de gai. Jeo bi so istatu paritzas bias a a b'acatare una tropa cantande, una pitzinna cantande. Nois amus aspetatu Nos semus sèitos in cussas istratas, aspetande, comente si nch'andaian. Intraiazis bois. Cantaiamus nois. Ma e t'ammentas fintzas calchi poesia chi cantaiazis, cale bi fit de cantone chi piaghiat a cantare? Cando jeo ponia sa 'oche, prus che atteru cantaio canzone de Cimino. Canno tue su notte ses corcada in suave dolcissimo riposu, Jeo imbetze cantaio, Como tue in su lettu ses corcada in suave dolcissimo riposu, in sa janna unu cantu armoniosu ti ripitit chi forte ses amada, ca ses che una santa idolotrada in su celeste sonnu maestosu, ch'aberis un'abissu ispaventosu si no amas su coro chi as feridu. D'oro fine, rubinu e rilughente, s'aurora sos rajos nde at perdidu. Ca bois teniazis custu Nighele in Bitti totu cantos no, de de cantare sos poetas bittichesos meda. Si, certamente. Bi los amus sos poetas bitzichesos chi an cantatu sempre s'amore, prus che ateru s'amore ca cantaian finas ateras tematicas, per esempiu Crapinu 'it unu bravu poeta chi cantaiat s'amore, ma 'it finas unu poeta satiricu finas meta bravu. Ciminu prus che ateru cantaiat propriu s'amore, ma su chi mi piaghet de de narrer a mie est chi naturalmente sos de Tziu Tanielle an colatu unu tempus diversu, an l'an usatu su tenore pro cantare s'amore, cioè propriu Sono andatos a cantare sas pitzinnas. L'ana vissutu cussu periodu. L'ana vissutu cussu periodu, cosa chi no amus fatu nois, nois l'amus vissutu prus pro passione. Ma sa poesia de amore est est bella non solu ca cantat s'amore e basta, ma ca imparat su chi imparat sa poesia, imparat propriu su sentimentu, no? E poi chie cantat s'amore est est raru chi in conca non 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 bi jucat a carcuna presente, passata o futura, cioè una pessone chi cantat una poesia de amore, cando la cantat est sempre pessande a una figura chi cheret bene, una figura femminile, custu est su motore chi movet apuntu sa sa poesia de de amore. Poi tziu Tanielle at natu andaiamus finas 'it una bella pitzinna, ma sicundu mene in carchi tro in cussa tropa de bator o chimbe Carcunu innamoratu b'it b'it semper o atratu magari dae carchi Ma dae carchi carcunu pitzinnu. carcunu carcunu nche siat, ma a su prus ite b'est su bisonzu chi eo che li apo a tie, E insomma, si certu, eo e certu. si eo apo un'amore insomma chi mi Certu. piaghet insomma e così via, restat chin mecus restat, però b'in cuddos chi s'esprimian, s'esprimian insomma chi bella eo la cherjo bene, jeo mi diat piaghere insomma de de l'isposare, nande nudda, nande fissaias, mantenetilas in conca tua insomma e così via, b'it custu modu insomma, cioè custa espressione insomma, a mie mi mi faghet piaghere custu, e ite mi nd'importat a mie, no b'at sensu pro mene, Certu. Baita, 'ache 'ache tue su chi deves faghere Pertinetila. E nois cantamus. Si bi resessis. Certu. Si bi resessis a nch'intrare. E si nono, E nono, passèntzia. E si no, corcurica. Poi poi in cue si si deviat intrare chin àteros modos, però su su cantu 'it sa prima imbucata pro andare a a pertènnere, pro andare a nessi a la pessare, nessi a la pessare intro su letu corcata e in su suave riposu, comente as natu prima, no? Totu b'at una totu una questione de immaginatzione, de Propriu de de sentimentu chi movet sa poesia. A muzere mea, eo non l'apo 'atu mancu una serenata. Ma sos zòvanos como puru sighin a cantare sas cantones de amore e abarrat s'amore unu de sos temas prus cantados. Assolutamente. In Bitzi galu chie cheret imparare a cantare, chie imparat a cantare, comintzat chin sas poesias de amore. Non solu ca in sa 'idda nostra sa traditzione principale cussa est de sa poesia de amore, ma finas ca segundu mene unu apuntu tantu s'imparat a cantare cando cando s'at treighi, battordighi, bindigh'annos no, in unu periodu de sa vita in ue s'amore s'est iscampiande namus a sa a sa pessona, sa pessona l'est connoschende s'amore Segundu mene custu puru influit, cioè unu pitzinnu chi imparat a cantare aunit sa musica e poi su sentimentu puru chi est trasmissu chin sa poesia. Como, po nde narrer una, b'at zovaneddos chi como sono sono imparande, chi sono meta fina meta bravos, e tra custos zovaneddos bi nd'at carcunu Chi a bias dimandat, che de narrer, a mi la naras, mi la cussizas una una batorina, una poesia de amore, ca bi la mando in su in su messageddu, tantu como est totu a messageddos, no est prus che a prima chi si andaiat a contonare che a tziu Tanielle, como in sos messageddos, in WhatsApp, magari unu pitzinnu est apassionadu, unu pagheddu prus sensibile a custu tipu de musica de un'ateru. Usat propriu sa poesia de amore pro corteggiare una pitzinna. E li mandat su messaggiu. E li mandat su messaggeddu chin sa chin sa poesia de amore. E ti dimandat a tie. Mi dimandat ma mi la potes narrer una una bella poesia de amore ca la devo mandare a sa tale. E certu chi ti la naro, bi l'iscrio, la torro a mandare e custa poesia tando movet in sos telefoninos. E custa est sa modernidade est custa, est una cosa meta bella e quindi Sicuramente est b'at una prosecutzione, namus, in unu contestu istòricu diversu, ma imbitzi sos pitzinnos chi chi 'achen sa 'oche, ma non solu sos chi 'achen sa 'oche, bi tenen propriu a las a las ischire, a dimandare de chie sono, ite cheren nàrrere, finas certas paràulas chi non si naran prus in sardu, certas paràulas chi 'enian usatas in sardu solu in sa poesia, comente lissèntzia poètica, B'at una curiositade, ite cheret nàrrere custa paràula, ite cheret nàrrere olvidare, ite cheret nàrrere olvidare? Eh, olvidare chi no est solu de amore, ma non mi debes olvidare anima bella, no, sa sa poesia chi cantamus nois tipica bitzichesa, a ismenticare, non m'ismentiches, non ti debes ismenticare de mene, custa est unu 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 monitu amorosu, namus, a chie si cheret bene, a chie a chie a sa pitzinna de sa cale semus innamorados. Tue ses galu pitzinnu, potimus narrer ses zovanu, però cantende bi ses paritzos annos como. As cumintzadu a s'edade chi as nadu, treighi, batordighi, bindigh'annos, e as cumintzadu in d'una familia in umbe su tenore bi fit sempre, omines e feminas. Comente as nadu tue l'apo connotu in domo eo su tenore. Padrinu meu est Mario Pira de su bassu de su tenore chi 'achet su bassu in su tenore Remunnu 'e Locu e jeo m'ammento e b'apo collitas in domo totu sas cartolinas chi mi mannaiat cando 'ipo minoreddeddu de cando su tenore andaiat a America insomma in totu s'Europa quindi Custa atentzione de de nonnu meu, finas chin custos chin custos simbolos goi, m'an sempre fatu acurtziare a su tenore, poi cando apo ismannitu, poi de doighi, treighi, batordigh'annos apo comintzatu a afinare s'oricra e m'est piaghitu dae sempre. E sa fase successiva est istata sa prima maschile, sa secunda femminile, Ca jeo aiapo unu raportu meta particolare chin mannedda mea e sa sorre de mannedda mea e jeo colaiapo orota 'e dies Issas intreas. cantaian. Cantaian, certu, cantaian, ma varias feminas cantaian, poi Totu sorres cantaian. Totu sorres si ponian, chiaramente su tenore no est chi su tenore perfettu, però intantu b'it b'it sa su motivu de cantare, b'it propriu sa volontà de istorchere sos fomines, de cantare che i sos fomines. E no 'ini solu sos de sa familia mea chi cantaian, finas tantas ateras, b'ini sorrastras vostras de tzia Pasca Casedda, tzia Conedda, cussas, custas tzias esternas a sa familia mea, mi l'an sempre contadu. E de custas sa prus sa prus brava chi b'it 'it in Bostano. Ah Bostano, sa sorre tando. Sa sorre, sa sorre de Paschedda e de Conedda. Ma poniat boghe puru. Poniat boghe. Poniat boghe. Divina. Tziu Antonio 'e Cateddu, ch'est mortu dae pagu, mischinu, m'at natu, cando nos semus imbènnidos pagu annos faghet, m'at natu, chie ses tue? E l'apo natu, so su nepote 'e su tale. Ah, ecco, chin Giuanna nachi, cantas vias b'amus cantatu, nachi, eo ponende bassu e issa cantande, pro narrer, quindi propriu una cosa chi ch'est esistita abberu. E pro torrare a sa poesia de amore, eo bi tenzo meta ca it'apo imparatu dae custa zente manna, Chi chi sa poesia per eccellenza, no, sa conca issoro fit sa poesia de amore. Tzia Juanna, per esempiu, cando mi naraiat sas poesias, issa mi naraiat, intende custa chi ti naro como, poesia. A naradura. A naratura, a naratura, e ma finas a cantande. Tando eo las poniapo a cantare, no, andaiapo a domo issoro, tzia Juanna istaiat in Othieri e beniat una via su mese a inoghe a bisitare sa sorre. Cando cando arrivaiat a domo 'e mannedda jeo, tra a inie deretu, Deretu a nche lis a nche lis sutzare totu su chi potiapo sutzare. Ma ch'as leadu meda melodias puru tue dae issa. Dae tzia Juanna meta. Una poesia de Crapinu. Su babbu de de s'antropologo de Mialinu Pira. E isse, comente amus natu prima, it unu validu poeta de amore, connotu in Bitzi, istimatu e ammiratu meta dae sos dae sos collegas poetas e dae sos apassionatos. E at connotu custa pitzinna chi a cantu paret, insomma, lu cheriat e isse l'at natu gai, T'amo pro chi dotada ses naschida, ma non tenzo diritos de t'amare, ca apo giuratu in pedes de s'altare a un'atera su coro e-i sa vida. Ca fit già cojuadu. Ca isse it isposatu chin tzia Teresa Raspa. Però tue mi cheres obricare d'amare a tie, parma fiorida, ca ses un'atraente calamida, però te moglio chin s'anima dannada. T'amo pro chi dotada ses naschida. Ma non tenzo diritos de ti amare T'amo pro chi dotada ses naschida, ma non tenzo diritos de ti amare. C'apo giuradu in pedes de s'altare a un'atera su coro e-i sa vida. Però tue mi cheres obrigare d'amare a tie Parma fiorida. D'amare a tie Parma fiorida. D'amare a tie Parma fiorida. E ca ses cara mia. Pro tene voglio pisare Proite no mi cumparis cara de luna In custa terra povera oscurada Proite no mi cumparis giara de luna In custa terra povera oscurada In custa terra povera oscurada In custa terra povera oscurada Proite no mi cumparis cara 'e luna in custa terra povera oscurada.